Cussizu regionale sunu sichinde a esaminare su disinnu de leze barantachimbe chi pertocat sas àreas idòneas e non a pònnere impiantos de produtzione de energia dae fontes rinnovàbiles. Belle millesetichentos sos emendamentos presentados chi sun esaminande sas commissiones bator e chimbe riunias in sètia cumpartia. Binti sos emendamentos de sa Giunta, su restu sunu de sa minoràntzia. S'obietivu, nat s'opositzione, est de fàghere arribare sa proposta de initziativa populare Pratobello bintibator in discussione pro mèdiu de sos emendamentos. Sos cussizeris de Forza Italia no dd'ant presentadu e ant a torrare in àula pro sa discussione. In s'ìnteri sichit sa mobilitatzione de sos comitados chi apògiant sa Pratobello bintibator. Dae eris note sas fèminas de sos comitados ant detzisu de ocupare s'àula de su Cussizu. Sichit sa cuntierra intre sa Regione Sardigna e su Guvernu natzionale in mèritu a unos cantos temas de importu pro s'ìsula. Eris sa presidente Alessandra Todde, acabada sa Giunta, at dadu a ischire chi sa Regione at a fagher causa a su Ministeru de s'Economia e de sas Finàntzias pro pedire su reconnoschimentu de unu virgola sete miliardos de euro chi li depen e galu sun a li dare. Su Ministeru at rispostu, una paja de chidas faghet, chi l'at a torrare prus o mancu otichentos milliones in dech'annos. Una proposta chi sa presidente Todde no at atzetadu. Custu manzanu fit in Roma pro un'addòbiu chin su ministru pro sos afares regionales e sas autonomias Roberto Calderoli pro discùtere de autonomia diferentziada, a pustis de sos ricursos presentados dae sas regiones Puglia, Toscana, Sardigna e Campània chi an impugnadu sa leze intrega. Amministrativas comunales de Nùgoro duamiza e bintichimbe, s'ex cussizeri comunale Pierluigi Saiu cunfirmat chi s'at a candidare e nat a boche manna chi non b'at peruna possibilidade de acordu chin s'ex sìndicu Andrea Soddu. Saiu, ex cussizeri comunale de opositzione, ex assessore regionale a sos traballos pùblicos est prontu a si pònnere in jocu in cussu pradu chi galu est a definire a mesu tretu intre su campu largu e sa coalitzione de centrudestra traditzionale. Sos addòbios fatos fintzas a como pro Saiu sunt punnande a promòvere unu diàlogu fora de sos partidos chi ponzat Nùgoro in primu pianu chin sos problemas suos e chin fatos craros pro los isòrbere. Addòbios trasversales, duncas, chin unu puntu firmu, perunu ligàmene chin Soddu, unu progetu cìvicu chi cheret ascurtare e dare boche a sa citadinàntzia pro fagher recuperare a Nùgoro su postu chi li dechet in su panorama polìticu sardu. Unu primu passu est istadu fatu pro parare fronte a sa limba blu, ma pro Coldiretti sas misuras chi at postu in campu sa Regione non bastan. Sa Giunta difatis at postu in sas chidas coladas trèichi milliones e mesu de euro pro sos indennizos e pro sa nàschida de un'ufìssiu regionale de coordinamentu. Unu sinzale positivu pro s'assòtziu de categoria, ma rispetu a sa gravidade de sa crisi chi sichit a jacarare unu cumpartu importante che a s'agropastorale, Est pacu e si depet fàcher de prus. Sos nùmeros ghetan pore. A metade de Sant'Andria sos focolajos ativos fin belle batomiza, sas bèstias mortas belle chimbantasemiza. Sas zonas prus corfias sun in Campidanu de Mesu e in su 'e Aristanis, chin cunsichèntzias graves pro mizas de allevadores. Coldiretti aiat dadu s'allarme in Santu Gabine, pedinde interventos istraordinàrios pro parare fronte a s'epidemia. S'ispera fit cussa de una regia ùnica, ma su passu fatu dae sa Regione pro unu coordinamentu interassessoriale pro como andat bene. Galu bi nd'at però cosa de fàghere, e meda puru, ca sa crisi de sa limba blu non si isorbet chin sos indennizos. Su tantu mannu de bèstias mortas e su disacatu econòmicu sun ponende in perìculu totu su cumpartu, chi pedit prus pagu burocratzia, Prus dinare e progetos in su tempus pro evitare chi torren a capitare emergèntzias che a custa. Sa limba blu abarrat una mineta cuncreta pro s'agro-pastorale sardu e de tempus bi nd'abarrat pagu a beru pro garantire a unu setore fundamentale pro s'economia de sa Sardigna de si sarvare. Sos assòtzios faghen un'apellu a sa presidente de sa Regione Alessandra Todde pro firmare su progetu Arnas, chi previdit de tancare sas salas operatòrias e unos cantos repartos de su Businco, definiu unu progetu definiu pagu rispetosu de sos diritos de sa salude. Una detzisione chi diat fàghere tancare pro semper s'ispidale e pro cussu ant promòviu una manifestatzione pròpriu in s'intrada de su Businco, ue sanitàrios e patzientes chin sos assòtzios oncològicos pedin a sa Regione de congelare su progetu. A sa protesta at partecipadu fintzas Carla Fundoni, presidente de sa Commissione Sanidade de sa Regione Sardigna, chin una delegatzione de cussizeris regionales pro si cunfrontare cantu prima e acatare sa manera prus adeguada a sos bisonzos de sos patzientes e de sas famìlias issoro. Prus illuminatzione pùblica, videocàmeras e patùllias. Tàtari cheret afortiare sa securesa a pustis de su pore de furas e assàchios chi est pertocande totu sos bichinaos de sa tzitade. Dae sas butecas de telefonia a sos supermercaos, dae sos istancos a sos ristorantes. Sas grefas secan sos bridos e intran a si che furare sas càssias automàticas. S'ùrtima vìtima, su ristorante Black Stone in Predda Niedda. Non sun petzi sos commerciantes a èssere assustrados, bi sun sos tzitadinos puru e pedin a s'amministratzione prus controllos mescamente a sero. Su Comitadu Provinciale pro s'Òrdine e sa Securesa Pùblica riuniu in Prefetura at pedidu a sos tzitadinos de collaborare chin sas fortzas de s'òrdine, sinzalande cada atzione pagu crara e illegale. Unu giardinu ue prantare àrbores de frutu, dare unu nùmene a sos fundos e unu tau frantziscanu de impicare chi abarret e chi si podat riconnòschere. Un'esperimentu vìviu comente unu jocu ponende in pràtica paràgulas e mòvidas in lìnia chin sa Die Mondiale de sa Gentilesa, su trèichi de Sant'Andria. S'assòtziu Villa Chiara at picadu parte chin braga manna a s'idea de fàghere su giardinu de sa gentilesa chèrfiu dae s'Asco, s'azienda chi gestit su campusantu de su Lizu, intrande a Terranova. Guantes, terra de calidade, pro assicurare su benèssere a sos àrbores e unu pagu de fantasia pro acatare sos nùmenes zustos. Acabadu su traballu sun binti sos fundos prantados. E pro abarrare in tema, a pustis de su traballu dìlicu fatu chin su personale de su Campusantu e su grupu ativu de s'Oftal, sun arribadas piantas e fiores pro totus. Su tennis de mesa pro che ghetare sos muros de sa disabilidade. Custa s'idea chi at animadu sa sotziedade Tennis Tavolo Tàtari chi dae una paja 'e annos mandat a dae innantis su progetu de inclusione tennis tavolo e disabilità chin s'azudu de tècnicos federales ispecializados. In Tàtari su tennis de mesa paralìmpicu contat atletas meda, ca su progetu in custos annos est resissiu a interessare medas pessones disàbiles chi gràssias a custu isport An torradu a iscopèrrere sa gana de praticare un'isport. S'istajone est cumintzada bene. Sunu ses sas iscuadras chi partètzipan a campionados diferentes de Sèrie A chin dòichi atletas.